Thayi i mani lowo khefulakhefula xana-ke? Ya, a mi yi tivi nhlamulo? A hi ringeteni futhi. Thayi i mani lowo mi ya rungula n'waxikukwanike? U vumbe swona. Ina ka i mhani Madyakubomba. Eka vhiki leri hi Wavunharhu wa ti 7 November 2018 hi ta dzumba na mhani Madyakubomba hi twa ku ri vona va le ka tinike. U nga rivali 7 November 2018 eka hi dzumba na vakhale eka dzumba na mina awara 2 ku fika awara 3 hi na mhani Madyakubomba. DJ Brian eka xiyanimoya xa wena 1:30 to 3 Musumuluko ku fika ka vutlhanu. Hikunene fela na hina hi ri aj 9 minutes after 2 o'clock Afrika-Dzonga ndlela leyiwani tshemba lava nga ntanga ta mina a va ri tivi risimu leri mara se hi rini risimu leriwani fela Afrika-Dzonga hi vutshembisi ka siku ra namuntlha ta va hi ri na mhani Madyaku Bomba hi ndlela leyiwani nenakazi hi ndlela leyiwani lava va nga xiximiwa na ka Xitsonga Music Awards malembe ndzhaku leni a ku lembe 2006 lembe ra kona va xixima hi ndlela yeleyo loko karhi ni va hleva karhi va hleva na un'wanyana ku ri mhani lavaya va tingana kumbe vo ka va nga twani lo hlekahleka njhenjhe vanhu va dya ku bova minjhani Hi pfukile. Ni vona mi lo go eyi mi dyelapi ni kombela ku hundza kwalani yeyi. Minjhani? Hi pfukile minjhani vani? Hi pfukile. Mi tshamisa sweswi kumbe mi mi endlele mina leswi swi nga endleka mi endlele mina phela leswi ayi. Mi tshamisa swona. Hi kunene. Impela. Swi vuriwa yini leswi mi nga swi mbala mani? Leswiwani. Eh. Swi vuriwa swilo swo rhungisa njhe, wo rhungisa i yo karhala. Mi fika mi va byela mi ku ni lava swo tsonge. Eh. Leswi la swi nga la nhlokweni yini lexiwa i bilomu lexi? I bilomu. Ya n'wina. A n'wina. Kumbe swi fambelana na mhaka ya mhani Madya ku bomba. Kumbe rhandza ku bomba? Eh, rhandza ku bomba. Ina. Mabombelo ya kona khale ka khaleni mhani ya ha fana na sweswi kumbe swi cincile? A ya fani na sweswi, sweswi swi cincile. Ya. Kambe leswi ni nga swi bomba hi sweswiya swa khale. Swo ta hi yin'wana xana? Eh, swo ta hi yin'wana xana. Yo, ni vona mi ti na ndrumba la. Eh. Ndrumba lowu ni lava ku ri mi wu chaya hi nga si ya kule mara mi nga byela vayingiseri hi nga ya mavhengeleni ni lava ku mi wu chaya loko hi ya mavhengeleni va byeleni ku ri ya mavhengeleni mhani hi vuya hi rin'wana risimu ni lava ku mi vutisa ku na risimu leri hi nga pfula nongonoko hi rona ma ha ri tsundzuka ke mi nga va byela vayingiseri ku ya ya mavhengeleni a mi ta swi kota ke? Ha ya mavhengeleni. Se ndzi fikile ekaya vanhu va ni vutisa sesilindi hikwalaho ka yini khixi ra wena ri sasekise xileswi xihundla xa mina pep. Mhani mi ta ku bomba risimu leri a ri vuriwa yi dumile Gaza. Ma yi tsundzuka? Ni yi tsundzuka kahle na loko ni suka kaya. Ya. A ni ku leswi va nga ni tekisa xingomana. Ehe. Ni lava ku ya ba yi dumile Gaza leswi ni nga sungurisa swona. Mi nga ri tsundzuka, mi nga ri chaya vhele? Kahle. Ah, mina mina nga a hi zameni mhani, a hi Se ku va zameni. ku a ni na mi seketela kha phendurisa swin'wana. Eh, ma swi na mhaka, a hi tweneni, hi sweswo va Yi yingisela. dumile Gaza a yeni gyane, yi dumile Gaza a yeni gyane. Ya vona tinqambi ka yo ta phikizana. Yi dumile Gaza le ka hina Giyani, yi dumile Gaza a yeni Giyani. Ya vona tinqambi ka yo ta phikizana. Yi dumile Gaza n'wamaseve khata, yi dumile Gaza a yeni Giyani. Ya vona tinqambi ka yo ta phikizana. Ai man. Ene ndzumba lowu ni kombela ku vutisa hi wona wa malembe ndzhaku? Hi wona. Ya ne. Mimbirhi. Mindzumba leyiwa. A ku ri na loyi a phindulaka a ri laha. Ya. Mina ni khome xin'wana. A ya ku tani mindzumba leyi. Yeliya ni vona ka xinepe lexi mi nge ni mi komba vayingiseri hambi va nga swi voni endla xihoxa ka yena ma hi tsundzuka cover leyiwani mani. Hi swona. Mindzumba leyi onge hi yona muzinga la. Hi yona le. Ene khale musi. I khale ngopfu. Hambi Brian loko a yi twa Va vula Brian Bomba yingisela va vula mina. Brian Bomba. Loko a ku Brian Bomba i hlamusela ku Brian madya ku bomba. Se o swi tsemakanya loko a ku Brian Bomba. Hambi yena loko a yi twa nghoma leyi. Ya n'wi hlamarisa a nga se velekiwa. Yo. Kambe sweswi a nga velekiwa. Leswi se a nga ni dumisisa swona n'wana lowa wa mina. Ina. Hi yena a nga endla ku ni duma ku ya kule. Brian Bomba loyi. I ta hi cinca na le a yi bisa leswi a lavisaka swona. Yi dumile Gaza. Hi ku to tala leti a ti baku. Hi tetiya a ti cincacincaku tin'wana tetiya ta mina. Yo. Hi le risimu ra kona i album yo sungula leyi kumbe a ku endleke yini lani mani? Yo sungula. A yi nga ri yo sungula. Yo sungula i madya ku bomba. Okay. Na n'waxikukwana. Ivi se ku tata ya le. Ku endleke yini mani loko ni yingisela yi dumile Gaza ni yingisela na risimu ra ku fana na u nga feli Joni hambi ma yi tsundzuka twanani. Ma yi tsundzuka? Kahle ni ti tivi hinkwato. Na leyo hi mina makhonya wa vavhani le Giyani na yi tivi hinkwato. Ivi man loko mi sungula a ku nga ri na swichayachayani swin'wanyana a ku ri mindhumba. A yi ri mindhumba ntsena. Ku rhange yini yin'wana hi leyiwani? Leyiwani ha yi tiva vo tala va hina hi tiva ngopfu ya leyiwani. Hi yo yo sungula leyi. Laha mi ri na tikatara. A ni chayela hi Jonas Mkhavela. Xaka ra mina i kwala Giyani. Mi lo holova hi makumu ka album ya vumbirhi va nga ha ri kona? A hi holovangi i ni lavisa swin'wana hi lahlekelanile sweswi. Kambe loko no n'wi lava la Giyani la. Ya. Ni ta n'wi kuma. Loko ku ri ku wa ni twa sweswi. Ina. Hi yena ni yisa lomu va Western hi ya cina. Hinkwako tindhawu leti. Na ha ri na JJ Khazamula. Va ka hina ni va vula mani siku ra namuntlha. N'wana Robson Mbedle Mathebula Xinghema sukela ka Makhuva leni na n'wa Basopa Josephina Mhlava hi vona musimani. Swona sweswo. A ni jilanga. Na nchumu. Va ku yini vatswari? A va ti famberile. Ka fambiwa. Swi ku endleke yini loko mi lahlekela hi vatswari malembe lama ndzhaku vhele? A ma na malembe mangani loko mi lahlekela hi vatswari? A va lo va nkhala va khalabye ngopfu. A yi khale. Ya. Swi ngo tivi va Brian. Va kota ku tsala na yena a ri kona loko va lova mhani wa mina sweswi. Lava nga lova a nge se va kona hi papa. Ya. Mhani a va lova nkhale. Ya. Swi ngo va na ma 10 years va lovile. A va lova nkhale no rivala lembe reri. Ivi hi makumu mpfumawulo wa n'wina wu famba mi hlangana vanhu vo tala swinene ngopfu mi hlangana vanhu va ku fana na va Nozinja. Mani ni byeleni. Vo Nozinja mi hlangene na vo mara va sweswi Va sweswi ya. A ni rhayikota na JJ Khazamula. Lovo ngo John Mayengani yena hi yexe. Se mani i yini xi endlaka ku n'wina mi nga swi tsakeli ngopfu ku khandziya xihahampfhuka? A na khandziya. Ma chava mara? A ni chavi. No. Mi khoma hi sululwani? A ni nga famba ni khandziya. Ko hlaya ni rhange ni khandziya ni ya le. A France? Loko ni sungula ku khandziya xihahampfhuka ni ya Tanzania. Mi endla yini ko? A no vhaka. Na vanghana. Mara mi chuhile? A no sungula sweswo a ni chuhile. Ya. I yini xi endlaka mi chava ngopfu ku khandziya xihahampfhuka? Leswi swi welaka ne le lwandle ni chava ku wela. Ma vulavula hi lwandle. Xikepe a mi xi twisisi na xona. I yini mhaka kona? Ni chava mati, ni chavisa swin'wana. A lwandle ri ndzondza ngopfu. Hi n'wina mi hleketaka swona kumbe ku lo humelela swin'wana? E swi tshama swi humelela lwandle nga no lava ku teki mati se na chava. Ku i mani luyo? Hina vanhu va Dog Bomb Afrika-Dzonga, 17 timinete ku ba na 2 ka Munghana FM, makomba ndlela Afrika-Dzonga. Ivi loko languta mhaka leyiwani, swi nga va swi fambelana kumbexana mi nge ni vutisa xivutiso xo swi nga fambelana ngopfu na mhaka ya vukhongeri bya n'wina ka mhaka ya n'wina yo chava mati mani. Mi thwase va ha ri ntsongo swinene ngopfu. Swi fambelana na swona. Ina. Ni thwasi na ha ri ntsongo, a nwana ingaku a nwana 8 years no hleketela. Mi thwasa mi ri na 8 years? Hi swona, no hleketela. Hey. I khale mos. A khale ngopfu. A ku endleke yini mhani loko mi za mi teka xiboho xa ku va kumbe gondzo rero ka swa ku mi hetelela mi kuma swa ku mi ya mi ya mi ya thwasa hi ndlela liya, ma ha ri ntsongo hi ndlela liya? Leswo mhani wa mina va ri n'anga loko ku ba sweswi swa mancomani ve ra ni kasa ndlwini ni huma ni ka ni rhurhumela. Mi nga ni hlahluva na mina sweswi? Ngopfu. Ti ri yini tinhlolo? A mi tlangi na tona tinhlolo mhani? A mi tlangi na tona. Xirhambo lexi a xi fikanga kahle, a mi fanele mi teka tinhlolo. Mara ku ri munhu a hetelela a va ka xiyimo xa n'wina hi timhaka ta ripfumelo ra n'wina mi nga ka rona, wa vitaniwa masiku lama ku na swin'wana kuma swa ku vanhu a va ha endli swona ku fana na khale mhani. A va ha endli swona, a no va poyila. Ina. Se loko a ku a ku swa cukumeta ka hi ta cukumeta na hina hi mhaka ya Leswi va vanhu va lava va va nga onhaka. kona sweswi. Vo swi endli nga ku swi swo huwanyana. A hi swo huwa leswi. Ma vona ni ta mi byela ku a hi swo huwa. Loko swi ri swona mpela. A ni kholi ku ni nga cukumeta na masiku manharhu ni nga ma heta ni ri kona. Se va ya va swi joyina va cukumeta. Va i tlhe va vona va ri kahle. A swi cukumeteki swa ntiyiso. Ta mi byela ntiyiso. Ni te na swi cukumeta mahlo mo pfaleka mombo. Hayi, ma. Ni khomiwa kunene ni nga voni. Ni swi teka ni swi veketela ndhawu yin'we ma pfuleka. Se na swi vona ku cukumeta ka mina. Ni byele loko ni fanele mi nhlahluva ni fanele ni va ni ri na n'wina kumbe mi nga nhlahluva mi ri Joni ni ri la? Na mi hlahluva hambi ni wa Joni. Ni kombela mi fika le mi nhlahluva mi languta ku ri na mali yi nghena rini. Ey, mi lava mali mani. Mi lava mali. Ma tiva leswo hlahluva vanhu ku mali yi nghena rini? A swi tirhi ne? A swi hembisa ngopfu. I swi hlangeni na vo hemba mali a hi ya hina. Se swi vula ku ri n'wina mi kulele ka ndyangu lowu a va karhi va ri na vukhongeri Bya bya xintu, bya ku phahla, ina. Kusukela ka kokwani wo bebula papa. Ku nghena vahahani wa mina. Ku nghena ka kokwani wo bebula mhani. Ivi ku nghena vo mhani. Hi leswo i ntirho lowu nga kwa wa ka hina. Lowu ni nga wu fihleku ni nga wu chaveku. Nkarhi wu famba mhani lomu mi ku risimu na rhandza leri risimu leriwani. N'wana tuva ni la ku vutisa ku na kahle kahle mi va ngani le kaya mi nge va twisa va yingiseri risimu leriwani. Ingoma leswi mhani kumbe swi humelerile va dlema? Oh, hi leswo a ku ri na rikotso ra mhani hina a hi ri 8. Se loyi ni n'wi rilaka vanhwanyana a hi ri vanharhu. Vafana va ri 5. Se ku sungula yena nhwanyana loyi 70. A ni ri la ntekwe kona ntekwe hala tikweni ra ka Maswanganyi. Ko ta fika buti wa mina lavakulu va ku, Ni tele ku mi teka hi ya kaya. A ni swi twa laha ka mina no. Ha, mama hi laha yi fana ti sungile ni endla sweswo. Mhani va ku nga vuli sweswo, buti va ku i vula swona mhani. A hi fambeni. Va hi teka. Hi khupuka ritavi hi vuya laha ka Malamulele. Hi kuma ku n'wana loyi i ti sungile. A byi, a nga byi lavi vukati lebyi. Se va khale ma swi vona. A wa va pfumelela yini hi dyile cuma. U teka ntambha ti hayeka. Se mi qamba risimu. Se ni twa mbilu ya mina yi vava swinene. Ya vava na Hi sweswi. sele hi ri vambirhi mativula ya mhani a ri n'wansati. Se ni suma nghoma leyi. Ni yi phindhaphinde ku za ku kambirhi hi mbitsi. Ya ha vava na sweswi. Na mbona. Se ku tlhe ku ta lova sesi futhi. Se ni ho sala ni ri tano. Ku tlha ni yi phindha futhi. Yo. O va mhe n'wansati ni ri nexe. Sure. Swi rhandzi ku ririsa vanhu lavakulu vhele. Ivi makumu ku na risimu leri nga sungula kona liyani ya yi dumile Gaza. Ni twa mi kha mi hlaya na mhani Khatisa Chavalala layani. E a va ha hanya mhani Khatisa. Ya. E se a ni navela leswi a va kha va yimbelerisa swona. Ya. That's why a ni kurisinyana rito nkarhi lowu. Ni endlela ku mhani Bonga. Mhani Khatisa va ni tsakela. Se Se a vo bongisa rito ku ri va mi tsakela. A ni va rhandza ngopfu. Se na me ku zamanyana ku cisetela. Mara marito ya n'wina ya yelana Na ngopfu vona vanhu. Va ni tsakela ngopfu loko va tijoni va ta le ka mina. E maye ku lova vurimisi kona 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 a nga kona. Eh. Hi n'wina. Se me ni ri wo dirayivha ximovhani xa Mazda. Ma dirayivha n'wina? Kusukela 1980 ni ri na license. Movha wunene? Movha wunene. Ni dirayivha swinene. Xitlhangu njhani lexi? Mina mikisela ka nomela hungu lani mhani madya ku bomba u ri ni vutisa ku ri na ma n'wi tiva tatana Abel Mkhari ke? Hi leyo hi famba swin'we. Ina, i mani Abel Mkhari? E Abel Mkhari a tshama ka Mulamula kaya. Ya. E loko a ni n'wi sumi na nghoma kwala Abel Mkhari. E ni ku Abel tsalerini n'wana pfuma mihla hlekisa xi na maxangu. Ya. Ni suma yena. E vandla. E mani la ku vulavula mhaka ya ku cinca ka mfumo wa n'wina manjheni loko mi hlangana na vana ku fana na va Joe Shirimani manjheni. Afrika-Dzonga hi na nhenha la studio hi ndlela leyiwani vhele Afrika-Dzonga 89.4 ku fika 2 Megahertz FM. Wa swi twa ku va jeti cincile va jeti ya Pitori tinsimbhi ta kona hi leti. A mi lava ku yimbelela? Mina no zamazamo. A mi lava ku zamanyana mani, zama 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 zama. Mina ni ake yindlo. A yi nge yimbeleli mhani, yimele n'wina nghoma leyo. Yimbelelani hi. Zama zama n'wana ngoma. Ai, yele. Mina no zamazamo. Na hlavelela manjheni mina. Wazamazama loyo. Hi swona musi mhani va dya ku. Tindlela ta ku Wazama loyo, lava nsele va n'wi dyela. A ni ri, hayi vanhu, hi ndlela leyani ku endleke yini loko mi heta mi teka xiboho xa kota ku ri mi cinca manjheni mi endla mpfumo lowu n'wina wu va hi ndlela leyiwani se mi hlangana na va Joe Shirimani hi ndlela yaleyo a ku endleka yini mani? Se Joe Shirimani loko a kha a yimbelela n'wananga luya. Kumbe mi hlanganise hi ku thwasa? Hayi, a no twa n'wananga Joe Shirimani loko a yimbelela swi Eh. ni tsakisa ngopfu. Ya. Se ni ku ni ya rhayikota ka Joe Ya. Shirimani. Uh-huh. Hi ku i kula ri laha ka JJ Khazamula ni kha ni va vona. Va kha va chacha nkatara kona. Eh. Ni sungule ni n'wi lava ha ri na xitido la dorobeni Joe Shirimani. Ya. A famba ni nga n'wi kumi ni landza Pitori. Ni byela mfana un'wana vo ngo Jerry a nga thwasa ka mina. I xaka ra yena ni ku ni yisi ka Joe ma. A za ni yisa. He vanhu, loko ku humelela risimu ra Loko album leyi. se ni ya ba ka Joe Shirimani ko ni nga ta va ni tsakile. Ya. Se ni n'wi tsakela ngopfu n'wana luya i ni dumisi ngopfu. A ni ri. Mativa leswi ye madya ku bomba nga yi tlakusisa swona. A ni twe swi ni sasekela ngopfu. Na sweswi no wisa na hala ku tlhelela ka Joe Shirimani. A ni lava ku ta mi bela huwa loko ni ku vhumbu. Ni ta mi Ni ku i mani luya? Vanhu va dya ku bomba le studio xa Munghana Lonene FM ka siku ra namuntlha Afrika-Dzonga ku njhani? Yena i wa ka mani kasi? Yena i wa ka mani kasi? Sweswi u huma kwihi kasi? Sweswi u thapa kwihi kasi? Ni ku i mani luya? Ni ku i mani luya? Yena i wa ka mani kasi? Yena i wa ka mani kasi? Leswi swi swekiwaka hi leswi. Leswi swi swekiwaka hi leswi. Mhani Madakubomba, mina xirimi. Xirimi? A ni tivi. I manyiluyo. Xi nga va xi ri kona mi nga xi twi kambe ne? Xi nga xi ri Xi nga xi ri kona ni nga mhani. xi twi. Ni byeleni ku endleka yini hi n'wina na vanhu va ka Xinghema ka album yin'wana ya malembe ndzhaku leni ya ku vuriwa Magezi. Ma yi tsundzuka album leya Magezi? Ewe, Magezi. Ku nga risimu rin'wanyana ra ku vulavula va ka Xinghema, va ka Xinghema. Ku endleka yini kahle kahle n'wina Va ka Xinghema vula Hi ku ta kwalaya va ka Xinghemo yi kona Xinghema. Na lava vuya va yi kona futhi. Ku endleka yini n'wina ka va Xinghema? Swona. I va mani? A ka Xinghema hi ku kaya ka mina. Xinghema lowu i Xinghema wa makhuva. Ivi a veleka mukhuwana. Mukhuwana ta veleka ba wa mina Mbhele. Ina. Mina ni aka yindlo. Mina ni ake yindlo. Moti ra ku yembetela. Mi ni vula no dlaya n'wana. Mi ni vula no dlaya n'wana. Ni mi dlaka njhani ni nga mi tivi mina? Ni mi dlaka njhani ni nga mi tivi mina? Loko va ku hani ni ri wena mani? Loko i ku hani ni ri wena mani? Ni nga ku dlaka njhani ni nga ku tivi mina? Loko ni ri twa risimu ra risimu ra vhele halo ri ni endle swin'wana, a ni swi tivi ku na ku endleka yini. Ni ri malembe ndzhaku ndzi ni nga byela Brian Bomba ni ku e risimu leriwani va ri endle njhani mhani la? E wa swi tiva Brian Bomba hi vulavula rona ngopfu risimu leriwani mhani, a swi na mhaka hambi mi nga ri tlhokovetseli, ni ri twini mina hambi swo tala Afrika-Dzonga mi nga he teka nhlokomhaka ta mahungu i sa ni ri va ku teka nhlokomhaka ta mahungu ku le ku nambeni la studio vanhu va ka hina Afrika-Dzonga 89.4 ku fika na 2 megahertz FM. Mzilikazi yime ku lunga a hi byela ku humelela yini ka ta mitlangu kwala ka Munghana FM makomba ndlela a joni mpfukeni. Johannesburg, Midrand, Tembisa na le Alex. It's great, great, great. Tiviri ka na u kuma swo tala. Right now. 103.2 FM. Makombandlela. DJ Brian na Mhani Madakubomba va yisa mahlweni nongonoko dzumba na mina. Hi ndlela leyi vhela Afrika-Dzonga hi ndlela ya mahlweni ka 89.4 ku ri 2 megahertz FM na Mhani Madakubomba a tani loko a hlamuserile Mzilikazi kasi ke loko byela mhaka swa lembe ra 2006 Mhani Madakubomba vhele va nyike va xixime hi sagwadi rin'wana ra matimba swinene ngopfu lembe ra kona hi va xixima xikan'we na Michael Mina Dumezulu, va xixima xikan'we na Silo Chiko Twala, hi va xixima xikan'we vhele na mani loko nga ri Mzwakhe Mbule. I lembe ri va kuma sagwadi vhele lembe ra 2006 la ku vulavula masagwadi laman'wanyana loko hi vuya ndzhaku ka risimu leriwani ma ri tiva leriwani swa boha mi ri tiva leriwani yo talo swa boha mi ri tiva kambe ku na xin'wana xi nga hlawuleka mhani hi n'hweti leyiwani n'hweti leyiwani ya November mhani mahungu ndlela va ri n'hweti leyiwani mi twisisa ngopfu i ntiyiso ne? I ntiyiso. Ku endleka yini hi mhaka ya ku ri mpfula ya nanyana masiku lama? Hayi, lembe leri ni nga velekiwa hi rona ka n'hweti yale. Okay. Hi ti Hi ti 19 19 ta November. Ma ta va ri na 74. E ni ta va ni khoma 74. 74. Ma ha tiyele so? Ah, futhi no cina ni nga cina. Risimu leriwani ri mi endla yini loko mi ri twa mhani? Mina mhana Brian. Risimu leri ma ri tiva leri? Mhana Brian Bomba. Ma ri tiva risimu leri? Ni ri tiva ngopfu. Va ha sungula va ri tiva. Ah, kahle. Va ni kumbexana twanana. Ah, a ni nge rivali ra mina. Ne? N'hweti leyi nga ka yona vhele birthday ya Mhani Madakubomba. Muhumelerisi u tiyisise mhaka swa ku va ta xitulo xa Munghana FM hi n'hweti leyi yi vulaka swinyingi ngopfu ka vuton'wini bya vona. Mana mina, a mi ndzi kurisile, a mi ndzi fambisile. Oh, mana mina, mi ndzi hlayisile, mi ndzi kurisile. Yeah. Namuntlha hi mina loyi, a wu ndzi wanuna mina, a yi ndzi tile. Happy Mother's Day. N'wi dyondzise kahle musi ne. Happy Mara hi mfana ntsena. Mina happy la yi nga kona, happy my boy. Ene kwa risimu rin'wana va nge happy bomba i rini a ni kota Last ku ri boy. Risimu rin'wana mi nga na rona va nge happy bomba i ri wa yini kambe ra malembe ndzhaku leri vuriwa happy bomba swin'wana swa ku fanisa kambe ke ni lava ku twisisa ku ri na ka vana va n'wina hinkwavo hi yena a a nga fika a huma a yimbelela Brian Bomba. Hi yena a nga huma yimbelela. Lavan'wani ke? I swilungwetani swa kwalomu xikolweni, swa kwalomu xikolweni emaphoriseni, hi swona hinkwako. Hikuva oh Chris wa ka Chavani u ri no madya ku bomba himpela va akile le ka Malamulele. Mina vhele ni mbhoni ya swona, na swi tiva ku ri no ku na timbitimbiti va nga ti aka leni emani kumbexani a ri kombela muchaki. Ku ri ku ni siye upstairs ni ri kona. Tlulela ka Zenyani mhani nkarhi wa n'wina swi na mhaka. I wanna celebrate you. Xana xindhumbani ma xindhumbani lexi va khala yi tshamelani vanhu xi tshaheli futhi lava micafu. I mina makonya wa vandlekiyane, i mina makonya le ka gazo, i mina makonya ka van'wani aye aye aka nhlaniki vantiwa hi bo, i mina makonya le ka gazo. Aye. I mina makonya ka van'wani a swi chali duku ni swi kwata no eka mina, i mina makonya le ka gazo, i mina makonya ka van'wani bomo, i mina makonya wa vafani va giyane, i mina makonya le ka gazo, i mina makonya ka van'wani no bomba. Ah, man. Hashtag Zumba lava khale ta ku voneni wena vhele Afrika-Dzonga 89.4 ku fikela 2 mega FM. Maka a France a mi dya yini? A mi dya vuswa ku byi kona vuswa France le ku mi vhakela France. A hi rhwale mapa. Mi rhwala mapa. A hi rhwale mugaya. Famba. Ku dyiwa masuwitsi na leswiya swa tisimba chips. Se ni byele mi rhwala mapa kusuka laha Afrika-Dzonga mi famba na France. Hi famba na mapa. Mhaka ya kona yi tiva hi ya lowa n'wana no zinja yi a ku longani mapa mhaka. He mani hi n'we mi yimbelelaka risimu leri? Ni na Geli n'wana Mahenga. Loyi a nga tirha la yi ku ri i mani a yimbelelaka laha? Na mina vula sweswo mara na Geli wa vula. La ku sunguleni i mani laha? Na swi ku ri marito lama ya fana. La ku sunguleni Geli. Oh. Ni vutise Dr Thomas Chauke mavhiki lama nga hundza ni ku ni ri va studio. Loko mi twa vanhu lavantshwa va endla va teka tinsimu ta madya ku bomba va tlhela va ti endla hi n'wana xangu. Swi mi khoma njhani? Swa vava. Swa vava swi mi tsakisa? Munhu wa ta hi tsakisa tin'wani ti mara a mi kumi nchumu. Ti yimbeleriwa ku fana na lowu wa makwerhu Candy i sasekisile. Yi saseka ni yi tsakela na mina. I mhani wo yo yimela ku a ta na cold drink nyika. Na n'wi yimerile. Candy wa swi twa musi va ri tala na cold drink. Siku a fikaku na yona ni ta tsaka ngopfu. Vayingiseri na vumbhoni na vuxokoxoko bya ku vula mhaka swa ku ri risimu ra Yellow Bone ra Brian Bomba xiphemu lexiya xa ku u sasekile n'wana loyi u sasekile va ri n'wina mi nga endla xiphemu xa risimu lerani mani? Hi swona. Ha? Hi mina to Ka Yellow Bone. Hi swona to tala yi cinca Na malume. Na malume. A ti sasekisa yena. Na le nsati wa mina, nsati wa mina. Yi kona kwala yena nga yi cinca endla hi ndlela yin'wana. Yo. Twanana. Twanana mi ta vona magaza ya chachula chachula. No twa indumo, no twa induma ya magaza n'wina phela ya bomba ngopfu. Tanani haleno, tanani haleno mi ta vona magaza ya cina ngopfu. No twa indumo, no twa induma ya magaza n'wina phela ya bomba ngopfu. Bomba ni ngungumerini a fika ni nghena le ndlwini ya n'wina leni ni vona swilo swo tsakisa ngopfu ni nga ku mi komba xinepe xa ni vona mi hayeke hi kona musi ndlwini ya n'wina la ni vona mi hayeke sagwadi leri ra mi nga nyikiwa ya Munghana Lonene FM hi lembe ra 2006 ku na masagwadi man'wana manharhu lani vona ni ya tivi lama o leriwa ri famba na leriwa ra ri nga le khumbini i mi kuma best collaboration na ri risimu ri mi wine sagwadi leriwani na malembe ndzhaku loko mi tirha na Joe Chirimani mi wine sagwadi mi ya veka kwini masagwadi lama manje ya le tafuleni lamawani lero ku ni ngungumela na nghena ndlwini ya n'wina i mi hayeka hayeka swinepe mani i famba swinepe swi nga kwala ndlwini swin'wana swa vana va mina oh eya mi ya veka kwini masagwadi lamawa hi nyikiwa hi n'wina loko mi fika ya ri kaya mi ya veka kwihi o ya le tafuleni sweswi ya tshama tafuleni masagwadi a ya vekiwi ntsena swi mo dzenya kumbe vona ku ri vanhu va swi vona ku va nghena swi vona ya yin'wana ya Brian kwalaho ina rin'wana ra mina rin'wana ra mina na hi Brian iya swi ve njhani ku tirhana na n'wana wa n'wina studio mi tirha mi cina na yena mi endla risimu ra ku fana ra mhani wa swona a swi ri njhani hi ndlela leyo swi ni tsakisa ngopfu a mi swi twi na sweswi ni nge happy mfana mina happy last boy happy na ku rhandza hikuva wa ni promota leswi ni swi endlaka mi hlayahlaya ngopfu Brian laniwani wa ni dumisa mi hlayahlaya ngopfu Brian mhani va da ku bomba lavan'wani vo yita a va kahle ngopfu a mi swi i swilungwatani swilungwani swilungani kusuka nkarhi luwani mhani a mi kota ku ya studio mi fika mi kandziyisa mi huma mi heta mi kota ku hanya hi mhaka ya vuyimbeleri kumbe a swi nga hanyisi kumbe ku endleka a ni la ku hemba ni zangi ni dya nchumu hi vuyimbeleri no yimbelela na sweswi na hala ku yimbelela mara swi ni nyiki nchumu se mi swi endlela yini loko swi ri tano no a swi a ni swi koti a swi tshikeki ingaku nyiko loko no ze ni hleketa ku ni fanele ni endla nghoma ni tlele swi ni komba ku muti ndzhani endla ntsena loko yi kha yi duma ni tsakile hambi yi nga ni nyiki nchumu na sweswi swa ha ri tani swa ha fana na khale sweswi swi tani na sweswi na ha ri ku longeni ku lava ku endla nghoma na ha vulavula na n'wana lowa mina Brian ku ku fanele ku endliwa nghoma o tirha ro yimaninyana yimani hi ta endla ma yo all right ndlela ku va nghena studio Munghana FM makomba ndlela va byela ku ri ei mi bombini mhani yeyi ene kunene va bombini va dye lapi mhani va dya ku bomba hi ndlela leyo va twisisa ku ri na hikwalaho ka yena va ri mhani va dya ku bomba Afrika-Dzonga 015 297 1855 nkarhi lowu wa tsutsuma loko ku ri na tinene hala studio a ndzi ku na ku endleka yini u ku na n'wana wa wu gwedlagwedla va bomba mhani va dya ku bomba ei Fana mhani va dya ku bomba mina mi ti karhati phela ka vafana vanene na xirimi lexi a mi nga xi tiveki mhani se ka bombiwa laniwani vafana va golidi mhani ni ve na nkateko loko mi humesa album leyiwani hi ve sungula studio nkarhi wa kona a xa nongonoko wa mphesa ni mi vutisa ngopfu mhaka risimu leriwani mara ni byeleni mhani nkoka wa dyondzo mi nghenini xikolo a mi nghenangi xikolo ni loko mi sayina mi nghena la studio mi fika mi ba xihambano xin'wana xa ku tiva hi n'wina a ni nghenangi xikolo mara dyondzo yi vula yini ka n'wina ni twa ku na nghoma leyi mi nga yi qamba mi vula ku ri mi hume hi fastere xikolweni pensele a ni zangi ni ya ne le xikolweni mara mi ri yini dyondzo n'wina yi kahle ngopfu ni tsakisa hi vana va mina leswi va nga dyondzisa swona tanihi loko ni lava swiwitsi hina vakhegulu hi dya swiwitsi na swi kuma loko ni lava mugayo na wu kuma Va ni tisela se na tsaka hi ku va dyondzi a va dyondzi swinene. So hikwalaho ka yini mi nga tshikangi mi ku ri ha dyondzo mhani yang xikolweni na vana va mina ni nga va yisi xikolweni? Hayi, a ni nga ta swi kota ku ka ni nga va yisi ku na mina a ni swi lava ku ya xikolweni. I nkarhi lowuya wa khale lowu a va ku vanhwanyana va dyondzi, loko hi ku hi ya xikolweni hi biwa hi va bava, kambe van'wani va kha va ya xikolweni se hi tshama. Se ni te loko ni languta lava va nga dyondzeka ni vona leswi dyiwaka kaya ka vona, ku va mina vana ni ta va yisa xikolweni. Va ka hina twanana nsimu leri ni ta mi nyika nkarhi 015 297 1855 2 ka nkombo n'we ntlhanu ntlhanu. Twanana i mhani ma dya ku bomba lava ene va bomba he sterek. Twanana nsimu leri. Mani se ba xilungu na mi ba xilungu vanhu va dark bomb mi tsakisa husband Matosi ura vanhu va dark bomb yi ri dom kopo dom foko a ni kwatile a no vhela ni ku hayi come what must come must come because I'm ready. A xi tile xitaku hambi vo ni vulavule swo ka swi nga ri swona na yimbelela leswi va nga mi lulamisi loko mi ri studio va nga voni ku ri hey no a hi swona ni ku hayi tshikeni ntshikeni. Mara a mi lava ku hundzisa yini kwalaho ka risimu leri wa kahle? A mi lava ku dyondzisa vanhu yini kwalaho ka risimu leri? A ni lava ku dyondzisa vanhu ku loko va nga dyondzekangi i madomu ku fana na mina ni nga domu. Oh God. 015 297 1855 hi loyi mingiseri minjhani? Erikot. Ahe. I ngoma ku pfuma lowu. Ndundundundundundu. Ni twi na mzumba ya vona ka ya ni twi ni tshemba a mi tsake ngopfu na tshemba a swi ni khoma kahle xivongo xa mina hi lava vele kombisani sweswo mali ma dya bomba mi ni khoma kahle ni tsundzuka risimu ra n'wina kwahala ka va 81 ra ra ku i mani luya ma dya ku bomba hayi tinsimu ta n'wina leti a mi tlanga na tatani a ve le mikhaya a mi khoma swinene na sweswo swi ti tshamisekile a mina hi lava khale hi hina lava va leyi nga hela hi lava music waluya n'wana wa mutswapa loyi wa malembe se ni kume malembe ya vona namuntlha. Minjhani? Minjhani pot hi pfune minjhani pot? Nyikani maoledi phone kwala. Va khome phone. Na swi twa. Minjhani ka mhani? Hi pfukile minjhani? Hi pfukile musa ka dzingidzinga khoneni ani. Hi swona n'wananga. Mhani na khensa mhani vonanga bya n'wina byi hi khoma kahle. Lexi ni xi kombelaka mhani a ni kombela mi feature nyana tinqambi nyana tin'wanyani ta Xitsonga and then na ku na ku lava ku tiva ku album ya n'wina leya sweswiwani yi ta huma rini kombela mi vuya eka music. Ha hi ta vuya. Ya ti ya tinyungubyisa hi n'wina na n'wana wa n'wina hi mintirho leyinene hambi ri na musa khoneni ka dzingidzingi khensini mhana mina khomisani sweswo ni xikombo xi mi Nkhensa hlayisa. hina na nkhensa. Danke mhani. A ku dyiwa yini khale mhani madakubomba? Khale a hi dya tindluwa to rimiwa ti seriwa. Ina. Na timanga ku ri na ximangani ku ri na timanga letikulu to nava. Hi dya makwembe, hi dya matshopi. Swi herile kwihi swilo leswi? Hi dya xinghwimbi. A ho vona swi nga ha ri kona kambe mina le ka mina na ha sweka. Na xigugu loko Ena mi fanele mi te na xona hi. Hayi ene xi tele Ene a xi njhani? boli ene xigugu. Vutisani na lo ni tlhandla mabawu wakwe lo. Oh. Swi tshama swi kandziwile. Ni vona nhompfu leyi ya fana ya na swi vona. Ni kandzisa vona va laha ni mavoko ya ha swi koti. U xava timanga ni katinga na mugayo va kandza la. Ya. Swi tshama xi ri kona hinkwa. I yini swihoxo leswi tanihi vantshwa masiku lama mi vonaka onge hi le ku swi endleni mani? A hi nga vuli ku mahoxa hikuva ni nkarhi wa n'wina. I nkarhi wa n'wina loko ho mahoxa. Hi ta mi tlhelerisa ka leswi a hi hanya swona hina ena mi nga ha swi koti. A ku rimiwa. A kwa ha ri na tindluwa ti byariwaka mi ya sela. Ya. Ene hi ta mi tlhelerisa ku riseni tihomu mi nga ha dyondzi xikolo hi ta tlhe mi onhisa swin'wana. Se a hi nga vuli ku mahoxa. Yo. Ho vona swi ri kahle hi nkarhi wa n'wina. Ntsena hina hi nga ngheni ka swona hi ku a hi kulangi hi swona. I yini xi kwatisaka mhani madakubomba? A mina ni kwatisi nchumu. E-e. Hambi ni fika ni teka xisakana xa n'wina xa tinhlolo mi nge kwati. Ha xisakani hi nge pfumeli. Hi ku na nyawupe leyi dzahiwaka. Nyawupe a hi nga vuli ku ho vona a hi swi tivi no nyawupe ntswini. Hi swo sweswi swi ngo ni vavanyana ku vana vo ngo hundzuka. Sweswo ntsena. Swo dyondza swa hi tsakisa. Mahanyelo ya vona ya hi tsakisi nkarhi wa wona. Sweswi swo n'wana dzaha se a nga ha tiveki a tekateka na swa la ndlwini a xavisa. Hi swo loko hi swi vona ku hala ti-next door i twa ku mbilu yi kha yi vava. Loko mi nghena studio mi fika mi mi tshama mi ku yini mi fika mi khoma mi famba xindhumbani kumbe mi famba mi famba mi to ta mi nga ri na xindhumbani? A ni pfa ni famba na swona. Swi mi endla ku ri mi kota ku Le ka David Kongoma. Mlelo a ni famba na swona ka David Mlelo a ni rhayi tinghoma to tala. Ya. Ene a ni endlela tona kahle ngopfu. Ivi a mi a mi rhanga hi xindhumbani? A hi rhanga hi xindhumbani. Ivi va ku mi ku landzela leswin'wanyana. Hi swona. Ivi marito ku ku endleka yini? Mi fana na n'wana wa n'wina a nga nga tsalatsali yena fika a nghena yi suka. Na mina ni tsali. Ina. Ho endlisa sweswo. Se domkopo leya mi loyi fika yi suka kwala studio. Ni ene ni yi sungule siku rero. Va rhandzile va yingiseri risimu leri. Ni yi sungule siku rero. Ya. Se le ka n'wana wa mina Xirimani ni kuma ku wa swi kota no ba swindhumbani hi michini yakwe. Ina. Se a ni kuma swi ni khome kahle ngopfu. Ma tlhelela ka Xirimani. Ni la ku tlhelela kona ya rhayikota kona. Un'wana u ta ni vutisa ku ri na ku na ku kayivela ka mhaka ya tinqambi ta vaxisati hi ndlela leyiwani ku suka malembe ndzhaku ku fika sweswiwani. A mi nga talangi ngopfu. I yini ya xi mi pfalela ndlela ku swa ku mi nga tali ku ya hi leswi kumbexana va xinuna va nga xiswona? A hi tivi hambi vo nyuma hambi vo va na tingana hi tivi. Hayi hi nge swi koti ku why a hi nga tali. Ku ya mahlweni mi yingisela vutisa ku ri na vuxaka bya n'wina na tinqambi letin'wana ta xisati a byi ri njhani a tlhela a kongoma ngopfu ka mhani Khatisa Chabalala a ku ri a byi ri njhani vuxaka bya n'wina? Mhani Khatisa a va ni rhandza ngopfu. Mativa a ni nga hembi na loko va te jona va fika le ndlwini ya mina. Ina. Na mina ni swi kota ku dirayivha ni suka laha ka Dingani ya ka vona. Hi fika hi tshama hi bula. Va ni endlela swakudya hi dya ni tlhela ni lela ni ya kaya. A mi ri kona le nkosini siku leriya? Hi mani ri kona? A mi ni hlamulanga, why? Ah, mbilu ya mina Ya, yi yi vava. vave ngopfu. Mm. Eh, hi Va mina- tiva ku lahlekela hi munhu loyi i nga joyina yena loko u endla Eish, swilo ya a yi vava a mi ni vonangi ni mi vonini Eh, a ni chava a ni chava ku mi hlamula a mi twa mi tikomba mi twa ku vava swinene ngopfu Ah, swi ni vave hi ngopfu mina ni tlhela ni tlakule bokisi na sweswi swa ha ni vava ya ma ni tlakule bokisi loko hi huma kaya ya vanqwaveni Hi a va ni swona. rhange mahlweni siku ra Eh, kona hi swona. um ya hi tirhe va va- va va munhu wa kahle ngopfu na va- a va vulavula xilungu xi xa ka n'wina xi twa xa ku Eish. Brian Eh. u nga doniwa rin'wana Ah, swona xexi xa dom yingiseri leyiwani minjhani okay a ku na munhu ku heteka leyiwani hallo minjhani a hi fambeni vona vanhu ku sele minete ntsena hayi ho famba hi la ku seketela vanhu va tolo i tensele ngoveni ya ni tlhela ni divana na vo va na nghoma ya kona va nyikeni foni va khomile Eh, na mitwa Minjhani he mhaka i pfukile minjhani n'wini hi tsaka ngopfu mamani loko hi twa n'wina va tolo ma ha kota ku mi vulavula voice ya huma kahle hi tsaka ngopfu moya wu va wu ri kahle ngopfu xikwembu a xi mi hlayisi mamana a nkhensa mi tlhela mi endla tin'wanyani kwale ka n'wa ka jaha ra n'wina mi ngo a michini ya swi kota ku bana swingomani ya Ah, le ka n'wana wa mina ni tlhelela kona hi swona Inkomu swinene. mani swa mi hlayiseka mani ma ta ku bomba a nkarhi lowa se wu rhela wa hina hi hi swona dzumbile ha hi dzumbile hi dzumbile hi dzumbe kahle swinene ngopfu kambe xo hetelela mi nga byela yini varhandzi ni vaseketeri va vuyimberi bya xitsonga hi ku angarhela njhe Eh vana va hina lava yimbelelaka sweswi qhuvani mi ya mahlweni vananga mi khomisene na Brian yaloye kambe na ha ri kona na mina na ha to yimbelela ya hi rito ra ra mina ra xikhegula leri a mi ta cina ni nkhensa na lava nga ni xeweta kwala va ha tsakelaka tinghoma ta hina na va nkhensa inkomu swinene hi mani swona xo Eh, vanhu va ta ku bomba a nkarhi lowa vanani va ha nkarhi lowu ya vanani ayi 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 a wa vula mavondzo nkarhi lowu mani khensile vongi hi ndlela leya Afrika Dzonga mina ni nyama tindlela makula nkondzo hi hlangana nkarhi lowu taka fela na nkarhi lowu taka ta va hi dzumba na mani nhenha ya kona kwala ka Munghana FM makomba ndlela a mi ri rhandzini vayingiseri risimu leri a swi na mhaka mi nge ni famba mina 3 to 6 nongonoko wa landzelela Afrika Dzonga va bombini mani va dya ku bomba mi va languta ka swinepe swa mina ni va postini kun'wana ka Facebook na Twitter na Instagram a na famba mina peace love and happiness bye bye Afrika Dzonga mi rhandza njhani hashtag hi dzumba na vakhale Malamulele Saselamai Thohoyandou Thohoyandou 91.3 FM Makombandlela.